Iblih sigoe hana jisujut, hana geupeuteubiet lé Allah Taala dalam neuraka. Geutanyoe tapeugah droe beriman, Iblih sampai ngon singoh dimeuiman ngon Allah. Tapi jilawan Allah, nyang ka jeuet geukeubah lam neuraka. Iblih mantong na reuncana jitaubat, tetapi karena benci dengki jih kepada Nabi Adam, sampai dengan kapan pun dia tidak mau bertobat. Meunyoe kon nyan syarat, Iblih ka jitaubat. Tapi Allah Taala meunan geupeugah, peugah bak Iblih, meunyoe ineuk taubat, pat salah inan lakée ma. Salah jih ngon lôn, han item sujut keu Nabi Adam. Uroe nyoe Adam hana lé, ka wafeuet. Meunyoe jih ineuk sujut, jak bak kubu Adam. Nyan peurintah Allah. Soe peugah meunan Nabi ya? Dalam kisah Nabi Musa watée bermunajat dengan Allah di Bukét Tursina, Iblih bak saboh uroe, bak uroe nyan, uroe Nabi Musa teungoh geujak bak Bukét Tursina, iseutôb lé Iblih. Itanyong bak Nabi Musa, "Musa, ho ka neuk jak?" Neujaweueb lé Musa, "Lôn keuneuk jak munajah deungon Allah." Hana idaya lé Iblih, iteupeue hai. Karena mandum nabi-nabi, rasul-rasul nyan maksum. Oi kah ka neuk meureumpok ngon Allah. Nyoe, pat teumpat. Neupeugah neuyue jak bak Bukét Tursina. Meunoe mantong jeuet. Lôn na peue keuneuk peugah bak droe keu kulakée bantu Musa. Putra, bék tré-tré lôn kabuek ku geupeugah Nabi Musa. Musa, katanyong bak Allah Taala siat meunyoe lôn keuneuk taubat. Geuteurimong taubat lôn lé Allah. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue nyang peubah kuat tanyong lôn ka taubat laju pajan Allah Taala nyang hana geuteurimong taubat manusia? Mandum hamba geuh Allah Taala geuteurimong taubat, peue pasai taubat kah han geuteurimong ka taubat laju?" Musa, tugaih kah teumanyong bék kapeurunoe lôn awai lahé lôn ngon kah. Tanyong lé Nabi Musa, "Soe lé kah? Hana katuri lôn kah?" Hana soe kah? Lôn Iblih nyang meurusan ngon Adam nèk kah jameun. Oh, kupike soe, wahai Musa. Kiban man, nyang keu nyang katanyong bak Allah Taala. Lôn keuneuk taubat, hai kupike lôn keuneuk nuraka nyan. Ka lheueh ku-eu lôn nuraka nyan kiban. Nyoe keuneuk taubat, karena donya nyoe memang hana lé beuôt treuk sagai. Meunyoe trok Muhammad, nyan sama dengan ka mulai kiamat. Ho kujak lôn. Hai ka taubat laju. Katanyong bak Allah Taala geuteurimong peue han kah hana kateupat masalah lôn ngon Allah barô lahé keuh. Ka idhôt Nabi Adam lé Iblih. Geupeugah Nabi Musa, "Boh putra ikah ilée, peue ka mita paké ngon lôn?" "Kon, kuyue tanyong siat. Boh ka jeuet kutanyong ngon treuk. Nyoe katanyong boh, inoe kupreh hana kujak saho." Jeuet. Beudôh Nabi Musa beurangkat, ka jeuet kutanyong geupeugah. Beudôh Nabi Musa geubeurangkat, 44 uroe Nabi Musa hana geutreun. Watée Nabi Musa ka seuleusai bermunajat, watée Nabi Musa ka seuleusai khulwah, meuilang Quran ka lheueh neukheun, "Wa kallamallahu Musa taklima." Nabi Musa ka lheueh neupeugah haba deungon Allah, Allah Taala ka lheueh neupeugah haba ngon Nabi Musa. Jibril geupeungon Nabi Musa, tapi nyang deuh deungoe kalam Allah hanya Nabi Musa. Pakon Jibril hana deuh geudeungoe? Karena teumpat nyang geujok lé Allah Taala untuk deungoe tok keu Nabi Musa. Nyan geukheun makam lil hawadis dalam ilmu tauhid untuk tembus hijab, mesti mencari tempat yang memang Allah neujamin hana hijab. Salah satunya, nyan keuh teumpat nyang geuduek Nabi Musa jameun. Allah menjadikan batu itu sebagai tempat untuk bermunajat langsung antara Nabi Musa dengan Allah. Man keu Nabi, keu Nabi geutanyoe hana geujok, na ngu. Nabi geutanyoe juga na geujok lé Allah bak malam Isra dan Mi'raj. Makanya Nabi geutanyoe bisa berhadapan, berbicara langsung dengan Allah. Ka. Beudôh Nabi Musa neujak. Watée ka seuleusai tugaih droeneuh, Allah Taala ka lheueh seuleusai neupeugah haba deungon Musa, dudoe Nabi Musa geulakée watée siat. "Ya Allah, lôn na titipan amanah." "Amanah soe po?" "Ipeugah droe bak lôn Iblih, ya Allah." "Pat meureumpok kah?" Ma Allah Taala ya hana geuteupeue meureumpok, geutanyong cit. Nyan lagée geutanyoe tatanyong bak aneuk teuh na, "Pane kawoe agam?" "Kuwoe inan." "Inan pat?" Tika teutupat pat iwoe. Nyan berarti tanda kasih sayang. Na percakapan. Bék tapike Allah Taala hana geuteupeue, geuteupeue. Putra teuma ipeugah lé Iblih, "Meunoe ya Allah, Iblih yue tanyong bak lôn jih ineuk taubat. Man, yue tanyong bak lôn, bak droeneuh, meunyoe jih itaubat, neuteurimong taubat jih." Neujaweueb lé Allah, "Musa, idroe keuh ka uroh tugaih droe keuh mantong, bék ka uroh tugaih jih. Hana katuri kah nyan Iblih. Beutôi ya Allah, kuteupeue jih Iblih, tapi jih preh lôn. Nyoe kuwoe inoe tanyong ngon treuk, kiban neujaweueb lé droeneuh. Musa, bék ka uroh jih, ka uroh droe keuh mantong. Ya Allah, lôn nyoe rasul droeneuh. Lôn payah lôn peutrok risalah nyang droeneuh peugah bak jih, bak makhluk droeneuh. Neuteurimong taubat jih peue han. Hai Musa, gét that lé goe ka itanyong nyan kon bak kah tok. Kah nyoe ka itanyong bak lôn. Nyan na hayeue Nabi Musa. Bék tapike tanyoe Nabi Musa nyan kiban teuka peugah haba. Wa kallamallahu Musa taklima. Memang bebas. Kon gobnyan meuunyét-unyét. Tapi gobnyan beujeulaih-jeulaih. Meunyoe kon lagée nyan Nabi Musa hase geulawan Fir'aun. Boh ka jeuet bak lé Allah. Peugah bak jih, "Kuteurimong taubat." Kiban cara ya Allah Taala untuk teurimong taubat? Peugah bak jih, "Yue jak bak kubu Adam." Yue sujud bak kubu Adam, ijak seutôt kubu Nabi Adam, trok keunan isujud, selesai. Pakon meunan ya Allah, peugah bak jih cara taubat, pat salah inan taubat. Jadi sakét igoe bék peuba mata. Nam phom? Tinggai seumayang, haseb ngon santunan aneuk yatim untuk tamong syeuruga. Nyoe panitia nyoe bék salah jok ubat. Sabab na geupeugah, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hakadza fil jannah." Beurangkasoe mantong nyang tem tanggong beuban aneuk yatim, uroe kiamat tamong syeuruga sigoe ngon Nabi lagée nyoe sapai ngon Nabi. Ha, tabeudôh geutanyoe mita-mita treuk péng uroe-uroe malam, seumayang tan sapeue han. Tanyong lé ureuëng, "Keupeue ka mita péng aju-aju?" "Keuneuk jok keu aneuk yatim." "Man keupeue ka jok mandum?" Geupeugah, "Nyoe meunoe ureuëng bantu aneuk yatim, meunoe ngon Nabi lam syeuruga." Oh, nyan ku payah peugah syeuruga laén, bék syeuruga nyang kana. Nyan meulenceng, meulenceng daripada tugaih. Aneuk yatim geuyue peutimang, seumbahyang bék gadôh. Aneuk yatim ureuëng gasien geuyue peutimang, agama geuyue peutimang, iman beuseulamat. Syarat meurumpok syafaat Nabi Muhammad, meurumpok bantuan tamong syeuruga singoh uroe kiamat, nyang peurtama até maté beuseulamat iman, nyang keudua bék tinggai seumayang, nyang keulhée bék saling menzalimi antar sesama manusia. Meunyoe taseumayang na tapi buet geutanyoe meulanya gob, nyan hana tamong. Allah Taala ka lheueh geupeugah syarat, yang tamong dalam syeuruga adalah kalbin salim, manusia yang tidak ada iri dengki di dalam kehidupannya selama berada dalam dunia. Maka nyoe malam nyoe ilôn tugaih ilôn peugah, bék neumeupaké syedara meutuwah. Gampông tanyoe teungoh tapeugöt, peugöt-peugöt, bék sampai dawa. Na dawa bacut sapat, tapeutupat beugöt-göt. Nyang bék gadôh tameudawa, gadôh tameupaké. Meunyoe gadôh tameupeusalah-peusalah, sampai dengan kapan pun tidak akan pernah ada islah dalam kehidupan. Han teunang keunoe. Yue sujud bak kubu Adam, inan salah jih. Salah jih beungéh lôn keu jih han item sujud. Yue sujud ngon kucabot keudéh ata nyan. Mami han item ya Allah, kadang han item sujud bagi. Hai Musa, ka peugah aju ata lôn yue. Ka nyoe kutanyong ya Allah, payah kuriwang lom treuk. Meunyoe han item bagi. Meunoe deuh. Meunyoe han item sujud, ka yue lewat mantong jeuet cit. Lewat bak kubu Nabi Adam, yue dong saat, yue ngieng ateueh kuburan ka béreh. Meunyoe han item ya Allah, han item ka yue lewat tok. Han item u sia ka keutan keudéh, yue lewat mantong. Meunyoe han item bagi, ka peugah nuraka ka lheueh kukubah keu jih. Gét ya Allah, bawa. Meudan Musa ko. Meurumpok ngon Iblih beutôi preh. Iban, na meurumpok. Na, na ka tanyong, talôn tanyong. Na, iban geupeugah lé Allah Taala, geupeugah salah droe keu jameun hana ka sujud keu Adam mah. Ah. Jadi uroe nyoe Allah Taala geupeumeu'ah ka, kiban cara geupeumeu'ah lôn. Geuyue jak bak kubu Nabi Adam geuyue sujud. Musa, bék ka peubangai-bangai lôn. Karab geutrom Nabi Musa. Bunoe yue tanyong, alah hana geuteumeuseueb na. Meunyoe geutanyoe ka habéh ma tadajia nyang ma keu bunoe ka yue tanyong bak kée kuda kon treuk. Nyang tanyoe ka meunan aju. Sabab kon Nabi tanyoe. Hai, Allah Taala geupeugah geuyue sujud, ikah salah keu jameun ka hana ka sujud. Nyoe. Inoe meunyoe ka neuk tobat jak sujud. Ijaweueb lé Iblih. Musa, beuka teupeue ikah beuh. Bék ilée kuyak sujud bak kuburan jih, kuyak seumah jeurat jih uroe nyoe. Teungoh udeb i jameun dalam syeuruga mantong udeb, geuyue sujud lé Allah Taala han kutem, ka pike kah bangai ku ilôn. Kuyak sujud ikeue kubu. Geungieng lé Nabi Musa, "Eh, bit Iblih kah?" Ka beutôi Allah Taala peugah, sabab geupeugah lé Allah Taala, "Musa nyan Iblih." Nabi Musa hana geuturi. Ikah hana katuri jih, lôn nyang ciptakan jih. Boh ka jeuet sip. Meunyo teukeudi hana katem kiban, nyang keu kutanyong bak kah, nyang kon sujud bak kuburan Adam peue syarat? Geupeugah lé Allah Taala, meunyo han katem sujud, geuyue lewat mantong, geuyue dong siat ka beureh. Nyang kon nyan, hai ka jak mantong, hai limpap. Nyang tanyong ka taseueb. Ka lewat tok, peue masalah? Hana jan, laén peue. Tanyong lé Nabi Adam, "Ya Hawa kah kiban?" Nyang bék nyan. Geupeugah lé Allah Taala, "Meunyo han katem jak, kadong inan bak kuburan siat ka jak ajoh ho nyang galak keuh, geuyue lewat mantong. Hai Adam, hai Musa, kupeugah bak kah. Watée jameun Adam na dalam syeuruga, ukoran beungéh lôn keu jih, gohlom geupasoe nyawöng lam badan jih lé Allah, gohlom udeb jih, gohlom jeuet keu manusia, mantong teuéh lagée patong. Sakét até tutong lam jantong ku, kujak kurudah babah watée hai." Nyan ateueh patong jih gohlom na nyawöng, ukoran han mé ku-eu banci ku, kurudah babah ateueh tanoh nyang beuntuk lagée beuntuk Adam, nyang memang uroe nyoe geuyue jak lé Allah, geuyue jak sujud bak kuburan jih. Dum gohlom udeb han mé ku-eu, peue lom uroe nyoe geuyue jak keunan lé Allah Taala. Man kiban kah, ilôn meunyo nyan syarat adak hana taubat pih hana peue-peue, nyan Iblih. Nyang kana lagée geutanyoe akai teuh nyang meuiblih. Lheueh kheun keu gob peue nyang teusuet lam lidah, dudoe peugah lé ureuëng. Dudoe tapeugah, "Ban cara droe kudesya kudub. Ya lakée meu'ah keudeh, bak soe lakée meu'ah, hai ngon nyang paki uroe nyan. Meunyo inan lakée meu'ah, sampoe geumaté ku hana kuajak." Nyan santôt ngon Iblih. Droeneuh ureuëng, tapi akai-akai Iblih. Nam phom? Ka.